devleskoro mir tumensa pralalen penalen. Ko akava видео ка продолжи нако Матеј, ка почми нако Матеј овтото глава кана, те джанен дека акана веќе завршингем Исус ескоро проповед ки гора. Нели, ко Матеј паншто шофто хем ефтато глава, о Исус цело време дела јек проповед, аменги. О проповеди нела, аменги баши бутеме, ака на завршингја и проповед, хем почмина ко втото глава, кадика дале со киргјао Исус. Значи, ка почмина овтото глава, ка читинав туменге таро прво джико штарто стихо, па ка човахари те кера лафи одотар. Окей. Значи, баши у Исус. А кога хулило тари гора, баро народо джаласи не палилесте. Хемеке, јек лепрозно, ало леске хемпело англилесте ничкум, ва кирибаја, Господар, ако мангеа, шајте очисти неман. Тогаш у Исус пружингја по вас, хем допрингјале, ва кирибаја мангава, ов очистимо. Хем одма очисти салили, лескири лепра. Хемо Исус вакиргја лески, дик никаските на вакире, него джа, сикав тут е свештеникоске, хем део дари со заповедингјале о Мојсе, о ленге баш и сведоштво. Значи, прајладен пенален, акате, о Исус са со пенгем, само со завршингја по проповед ки гора, ака нахулела теле, хем буд бари гужва следи ненеле, хем алолеске јек лепрозно, нели, јек мануш со синеле, а да ја буд лошно хем заразно болест ки кожа со викинела пе лепра. Ко да во време окола сој лепрозна, море си не одделно те живинен. Морете циден пе таро општество, цело, хем кога морето овен негде попаше ко мануша, ола законски мора си не те викинен цело време. Нечисто, за да о народот те шајте избегни ненлен. Ама, акава мануш, а вела ко Исус, а вела право лесте, надарала. Емо Исус надарала о лестар. Дик со пишнела кате, о мануш пело англи лесте ничкум. Значи, поклонингја пе леске. Добро, сар реагирингјао Исус. Дали одбингја е мануше? Дали викингја леске со поклонинела пе сине леске? Него о Исус прифатингја дава. И сијек случај ко дела апостолски дешто глава, ко те со о Петар, гело ко кер е римско војникоскоро, нели со на не евреј. Хем кога куѓако кер пишнела дека о војнико, поклонингјапе е петареске. Со киргјао Петар. Одма ваздингјале е мануше, ва киргја макерагјар, со ске медасиу мануш, сарту. И си јавер случај, ко откровение, бишудуј, о Јован, кој диклаи визија, нели, сасине леске буд, ептен чудесно, хем отпело те поклонинелпе е ангелеске, кој сика велелесине сасо ково. Са реагирингјао ангели, одма пенгја макерагјар, со ске медасиум исто слуга девлескоро, сарту. Поклонин тут е девлеске вакиргја. Значи, ака те ко Матеј сој разлика, о Исус, то волај необично мануш, или чак пророко само, би требела и нешто агјар те вакирел, макер агјар, поклонин ту е девлеске само. Ама, овна вакиргја ништо. Соске овитано девлескро чаво, хем ов заслужи неладава, со поклони не напелеске, хем адалеске прифатингја. Добро, со пенгјао лепрозно, акате. Ако мангеа, шајте очисти неман. Бути понизно, о мануш. А о Исус со вакиргја. Дали вакиргја, извини, на сијан достојно, грешнико сијан. Дали вакиргја, извини, на не е девлескири волја, ака на те целинетут. Него вакиргја мангава,
ово чистимо. О Исус мангелете исцелинел, прајлален пенален. Те родао лестар. Те родао лестар прво, пред те прастако доктора, ко хапија. А кава да бути важно, прајлален пенален. Сокер јао Исус англедерте вакерел агјар. О пружингја по вас, пишнела, хем допрингјале, мануше. О Исус надарала тари лепра. Ов надарала тари нисави болест. Ов джангја деки и сила со синеки лесте сине бут појако тари лепра. О мануш очисти салило, хем о Исус пенгјалеске те джал, ко свештенике, хем те деленге и жртва сотребелајне јек и цели му мануш те дел, спрема Мојсескоро закони. Хем о свештенико те дикеле, хем те прогласинеле са чисто, за да те шај товол палем прифатимо ко народо. Ака на соски вакер јао Исусе манушеске мате ширинел, акава соуло, мате вакерел никаске. Соски у Исус джангја дека те джанелајне о фарисеја, о народо, ка вен сау прилесте, ка керенлеске проблемија, адалеске о вакер јар мангла хари по тајно та чол. Добро те продолжи накана, таро паншто, джико дешу трито те читинав. А кога куѓао Исус ко Капернеум, а да ја јек дис, нели, ко Капернеум, ало леске јек водачи војскакоро, хем молинеле сине, вакире баја леске. Господар, млослуга пашлола астардок хере, хем буд му чинела пес. О Исус вакир гјалеске, мека авав, хем касаскја равле. А о водачи е војскакоро, ко одговор, вакир гјалеске, Господар, нас јум достојно те куетело мокрови, него вакер само лафи, хем млослуга ко вол саскјардо. Соске исто медасјум тели власт мануш, хем и симан војникја, тели манде, вакирава јекеске джа, хем овджала, хем јавереске ава, хем авела, а ме слугаске керодова, хем овкерала. А кога о Исус шунгјаолова, чудингјапес, хем вакирјао коленге кој джана си не пали лесте. Чаче вакирава туменге, никасте ко Израел на араклюм добором вера. Хем вакирава туменге дека буџене ка авен таро исток, хем таро запад, хем ка бешен Аврамеја, Исакоја, хем Јаковеја ко царство небесно. А од чаве царствоскере, ко овен фрдиме ко крајно каранлуко, ко те ко вол роеба, хем крскива педанда. Хем о Исус вакир ја водаческе војскакоро, джатуке, неко волтуке сарсо верунгјан. Хем о лескоро слуга са стило ко исто сати. Значи, ака те прајдаден пенален е кримско водачи војскакоро, значи војнико сине, а локо Исус баш и о слуга лескоро, кој сине буд насвало, буд мучимо. А кава мануш на не евреј, нели, хем шајджанена дека о евреја, кој време насмејнена сине, те джан ко кер кој ек мануш кој на не евреј. Мислим ге дека о кер хем о хајбе суисиоте камелја керелен, нели. Добро, джанај дека о Исус евреј тано, нели. Ама со пенгја о Исус, кога шунгја баш мануше скоро слуга. Пенгја мека авав хем касаске равле. О Исус надарала нешто темелја кереле, него ов керела чисто, ов сакирела чисто, ов дела живото. Ама со пенгја о војнико. Господар, нас јум достојно те куветело мокрови, него вакер само лафи, хем млослуга ко вол саскјардо. Значи, бути понизно, о мануш, бари вера и силе, верунгја дека о Исус требала не само јек лафите вакирал, не мора чак та вел. А о Исус чак на пенгја јек лафи, само пенгја джа, неко волтуки сарсо верунгјан. Значи, на не само о Исус сој целинела, него и вера е манушескири, лакирена бути кој јек начин заедно.
одевел диклада ја вера хем кергја бути. О Исус пенгја баши олескири вера околенге со сине о те присутна, дека чак ко Израел, чак машкара девлескоро бири мо народо о евреја, ов никогаш на дикла савки вера, сар со синеле акале војнико. А далеске пенгја дека буџене ка вен таро исток, таро запад, хем ка бешен е Аврамеја, е Исакоја, хем е Јакове ко царство небесно. Е ака на кој тане акала? Акала која вена, хем бешена, тане окола кој нане евреја. Кој ка вен таро сао нација. Например, сар американција или Рома. Нели, амен насием евреја. Ама алем таро сао нација. Таро сао танаки цело пув. Ола ка вен. Соске и силен вера. Ама пенела очаве е царствоскире, кој тано о евреја, нели, о едевлескоро биримо народо, олаковен фрдиме Авријал, джикоте нанелен вера ко Исус. Надека о евреја наштите спасинен пе, джанај дека бут евреја спасен гепе, преку вера ко Исус. Него Исус джанела дека бут евреја, поготово оводачија, наете прифатиненле. Хем наe врска дали тане обиримо народо, дали евреј, дали на не евреј, ако наелен вера ко Исус, ко овен Авријал. Добро, прадален пенален акана, таро дешу штарто, джико деш ефтато стиху, те читинав. Хем кога у Исус алоe петареске ко кер, диклао лескере саса, сарпашлола на свали тари треска. Допрингјао вас лакоро, хем и треска мукляла. Хем ој уштили, хем служи нелелен сине. А кога али и рат, ангелеске бут астарде таро демојна. Ов лафеа палденгја е духон, хем саскергја саед насвален. За да те исполни нелпес ова кердо преку пророк Исаја, кој вакерала. Ов лела маре слабостија, хем ингаргја маре насвалипа. Добро, а катео Исус исцелингја е петарескире саса, на лафеа, на баре молитваја, на викибаја, него само допрингјала, хем нашла и треска. Па после, але буџене, буд насвале, соске шунге башјакава, теко Исус стано присутно, буд со синелен билаче духја, але хем о Исус исцелингјален саринен. Хем јеке лафеа палдингја е демонен. Саринен, пишинела. Палем дикај, никогаш на вакирја никаске, извини на не девлескири волја туте и целинету. Ов мангелете и целинел. Хем ко крај о Матеј цитиринел акава стихо таро Исаја пинду 3 глава. Цитиринела гјар. Ов леля амаре слабостија, хем ингаргја амаре насвалипа. А каја глава, таро Исаја, таро пророко, Исаја, таро Пурано завет, цело тани баше у Исус, сар јек пророштво, негде шовшел беш, англедерте бјангивол о Исус. Детално вакерела башилескири бути, башилескоро мериба, башилескири жртва, со денгја пепес, ем вакирела катеко Матеј дека о Исус исполнингја акала лафија, која дава со и целинела сине. Ем прајдаден пенален джанај дека ов панда и целинела авдиеда, соске джив дој. Палем кавакирав, те прастап ки лесте, ов товол амаро спасители најпрво ко са. Мате праста нигде јаверте, баши са амаре потребе. Најпрво те праста ко Исус, ки молитва. Одевел нека благослови на отумен, прајдален пенален. Амин.